Kokborok Roman script no twiwi Jompuijala hai kwba Khumulwng bus service khainani kha dumani mass rally khlaikha Bisramganj hati o. Obo haino TSF bodol rok haino tongliya, hohom dodom khlaiwi kha dumani pal pal nuklaikha khorang tisa. Jompuijala. Nokni bus jeta thangnani, abo laisunani, obo hai nokni jeta demand tongmani, abo norokni je demand khaima borok accept khaikha, accept khaima bwswk bwswk simi chalo khaijaknai omo simi. Bwswk bwswk mane bo bwswk salo. Jor jor simi. Omo hai kun kok der. Na, bus service mane no abo koite time ni kok da se no. Time ni ya, bwswk jora ni mane bo sal ni simi. Bo jora rok da rijak, je oswk bising oswk nai. Amtwi ya. Chwng bus service provide khaidi saka. Borok TRTC bai kok sai tongo saka. Borok provide khaina immediately borok abo nahanai. Bwswk jora, bwswk jora amo ungoni bepar. Bo dino buphuru cholnai, kintu bus regular service choli tongthung, amo chwng naimani. Hai da, Jompuijala to Agartala. Tamni khe borok chwng saimano kwbangma no nini bus service transportation problem face khlai tongo. Borok thangnani phainani khe Agartala phainani waisa baksa kwrwi borok rok tang phainai ba reserve rok naima phai waisa hospital khlai thana nangkha GB rogo hai da. Haini bagwi amtwi haikhe regular bus services provide khaidi hinwi chwng bono sajak. Bo saka, bo kok narwkha, kok rwkha je 3 mas ni bisingo no, within this 3 month no borok bus service provide khlai rwnai Jompuijala to Agartala.